Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iawn. Heddiw yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i gyfrannu fy mhrofiad pan geisiais i osodi neu sefydlu gefndrefn weithrededd Linux ar fy gyfrifiadur. Mae'r gefndrefn weithrededd hon un sydd yn Linux, sydd yn galw Q4OS, ac rydyn yn wneud tynnu tuag ati hi ar gyfer amrywiaeth o resymau. Y gyntaf reswm yw mae'r dosbarthiad hwn o Linux yn cynnig y gefndrefn weithrededd ar gyfer y 32-bit, achos y prif reswm ar gyfer fy osodiad o'r gefndrefn weithrededd hon ar fy nghyfrifiadur oedd i wneud hyn ar fy gyfrifiaduron sydd yn ychydig yn hen. Felly, fe byddent nhw yn fwy debygol i fod yn 32-bit yn hytrach 64-bit. Yr ail reswm yw drwy fy'r achwiliad ar y wefan ac hefyd trwy y sianeli ar YouTube. Mae'n dangos i mi mae'r dosbarthiad hwn o'r Linux un o fwyaf ysgyfan cyflym ac y ffeithlon sydd ar gael. Ac y trydydd reswm yw mae'n defnyddio yr amgylchiad desgwynebedd sydd yn galw Trinity, ac nid yn unig mae'r amgylchiad hwn un o'r fwyaf effeithlon. Mae'n cynllunwyd hefyd i temlo ac i edrych yn gysacht fel Windows, ac hefyd fel Windows o'r gyfnod y Windows XP neu Windows 7. Felly, os dwi'n yn gallu defnyddio rhyw fath o gefndrefn weithrededd neu amgylchiad desgwynebedd sydd yn temlo ac yn edrych yn debyg iawn i Windows, byddai hyn yn gwneud pethau yn eithriadol yn haws. Yn obeithio. Felly, i ysodi y gefndrefn weithrededd hon ar y cyfrifiadur, ar hyn yn unig, yn y flwyddyn 2022, yn eisiau tri pheth. Yn gyntaf, rydyn eisiau y cyfrwng ysodiad neu sefydliad, sef y ffon USB, ac yn yr ail, rydyn eisiau y delw o'r meddalwedd ar gyfer yr gosodiad neu sefydliad, sef y ffail ESO, ac yn trydydd, rydyn eisiau y cyfrifiadur lle rydyn eisiau i ysodi y gefndrefn weithrededd hon arno fe. Felly, ar yr pwynt hwn yn y fideo, mae eisoes gyda mi y ffon USB, sydd angen i fod am leiaf o'r maint gofod, 4 GB, ac nawr fi'n mynd i larwyddo ail ESO i gopio yr delw o'r meddalwedd gosodiad ar y ffon USB. Ar gyfer hyn, mae'n mater yn unig cyn symled ag i mynd i'r wefan, sef Q4OS.org, ac wedyn i clicio ar y cysylltiad ar gyfer y downloads neu yr lawrlwythiad, ac wedyn i dewis y cysylltiad perthnasol. Ar gyfer y rhai sydd yn eisiau rhyw fath o canllaw ar gyfer yr osodiad, fel ydych chi'n gweld, ar y dudalen downloads neu lawrlwythiadau, mae'r cysylltiad i'r dudalen sydd yn galw Setup Guide neu canllaw gosodiad, ac ar y dudalen hon, mae'n helaethrwydd o'r gwybodaeth am sut i osodi neu sefydlu y gefn weithrededd hon, ond i dweud y gwir yn fy ngais i, ni dadlennais i y dudalen hwn o gwbl, oherwydd trwy gwylio fideoedd ar YouTube, roedd yr gorchwiliaeth o'r osodiad ddigon o syml i wneud, ond ar gyfer y rhai sydd yn eisiau rhyw fath o canllaw neu gwybodaeth ffurfiol, mae'r hyn ar gael hefyd. Felly, i larwyddo y delw ffeil i osodi neu sefydlu y gefndrefn weithrededd, rydyn ni angen i clicio ar y cysylltiad ar gyfer y ffeil, fel fan yma,
Ac wedyn, mae'n angen I dilyn y cysylltiadau fel hyn. Ac wedyn, mae'n angen I aros ychydig o munudau ar gyfer y lawrwythiad I mewn i'r pregell ar eich cyfrifiadur fel hyn. Un feddalwedd sydd ddim wedi ei cybwch sydd yn hollbwysig yw'r un fan yma sydd yn galw Rufus. Felly I ailgrynhoi rydyn ni'n eisiau 4 o bethau. Yn gyntaf, y cyfrwng gosodiad, sef yr ffon USB gyda am leiaf 4 GB. Ac wedyn, rydyn ni eisiau delw ffeil o'r feddalwedd o'r cefngrefn weithrededd, sef y ffeil ISO. Ac yn trydydd, rydyn ni eisiau hon, sef y feddalwedd Rufus. Ac yn pedwerydd, rydyn ni eisiau gyfrifiadur, lle y gallwn ni yn ein defnyddio I osodi y gefndrefn weithrededd Linux. Felly, I dod o hyd o'r feddalwedd Rufus, mae angen I mynd i'r wefan gyda'r cyfeiriad rufus.ea. Ac wedyn, I sgrolio lawr y dudalen i'r cysylltiad, lawrwyddio. Ac wedyn, mae mater cynsymled ac yn unig I clicio ar yr cysylltiadau berthnasol ac I aros ar gyfer y llawrwythiad I gwblhau, fel hyn. Ac mae hyn wedi ei lawrwythrid I blegell leol. Wedyn, gyda'r ffon USB wedi ei mewn osodwyd yn y cyfrifiadur rhededig, y cam nesaf yw I rhedeg yr meddalwedd Rufus, ac mae hwn yn unig mater o dwbl-clicio ar yr eicon neu cymwysiad yn y plegell, fel hyn. Ac wedyn, mae'n angen I clicio ar y botwm Select neu Dewis I dewis y ffeil delw ISO sydd wedi ei lawrwythwyd ar eich cyfrifiadur lleol, fel hyn. Wedyn, mae'r feddalwedd yn llenwi I mewn y dywysadau yn awtomatig. Mae'n enfater yn unig o derbyn yr penodydau am wall, fel hyn. Wedyn, mae'n angen I clicio ar y botwm Start I cychwyn y gorchwiliaeth, I copiau ar delwedd ffeil i'r ffon USB. Ac wedyn mae angen I aros ar gyfer y gorchwiliaeth I orffen. Mae'n bwysig I gofio fe fydd Rufus yn fformatio y ffon USB, felly os mae gyda chi unrhyw ffeil neu data sydd yn bwysig, mae'n bwysig I achub ar gefn y ffeil neu data hwn yn rhywle arall, oherwydd fe bydd y feddalwedd yn gyntaf y hollol dileu beth bynnag sydd ar yr ffon USB cyn copio y ffeil delw o'r ISO arno fe, ac ar gyfer yr cefndrefn Linux Q4OS, fel dach chi'n gweld, mae'n unig yn eisiau na mwy nag 2 GB o gofod arno fe. Ac wedyn, wedi y gorffen o'r copio o'r ffeil delwedd ar y ffon USB, mae'r ffon USB yn cynnwys y bygellau hyn gyda'r meddalwedd ar gyfer y gosodiad neu sefydliad o'r cefndrefn weithrededd Linux Q4OS. Mae ar yr byglell wreiddiol y dudalen wefan sydd yn galw readme.html, ac felly os ydyn ni'n clicio arno fe, mae'r hyn yn unig yn arddangos yn unig cysylltiad sydd yn cyferio y defnyddiwr yn ôl i'r wefan y cefndrefn weithrededd Linux Q4OS. Wedyn, y cam nesaf oedd I cael lawr fy gyfrifiadur rhededig ac I ailgychwyn fe gyda'r ffon USB, gyda'r Q4OS arno fe, fel
y gefn drefn wybodaeth I bwtio I fyny neu cychwyn I fyny gyda fe. Ond ar gyfer hyn, roedd angen yn gyntaf I mynd I mewn i'r offeren gosodi I fyny BIOS I newid y drefn ar gyfer yr cychwyniad o'r cyfryngau sydd wedi ei mewn osodwyd yn y gyfrifiadur. I wneud hynny, pan mae'r gyfrifiadur yn cychwyn ar gyfer y tro gyntaf, wedi ei hollol cywid I lawr, a'r mwyafrif o gyfrifiaduron I mynd I mewn i'r offeren gosodi I fyny BIOS, mae'n angen I bwyso ar y botwm F2. A dyma oedd y sgrin sydd yn arddangos. Ac wedyn mae angen I dilyn y hyfforddiadau ar y sgrin I dywys y dywisiad startup. Ac wedyn mae'n angen I newid y drefn o cychwyn fel y caffo a fan USB a neu datlenwyd cyn y dysg caled fel hynny. Ac wedyn mae'n angen I achub y penodiadau yn dilyn y hyfforddiadau ar y sgrin. Ac wedyn mae'n angen unwaith eto I hollol cael I lawr y gyfrifiadur, ac wedyn I algychwyn unwaith eto. Ac wedi gwneud hynny, mae'r sgrin hon yn arddangos lle mae'r gyfrifiadur yn ei bwtio oddi wrth yr ffon USB. Mae'n dangos diwyllian I osodi y gefn drefn wybodaeth Q4OS yn hollol awtomatig heb unrhyw gofyniadau, neu gyda'r dywisiadau ar gyfer y berson I benderfynu. Dywysais I y gosodiad dwylo, a dyma oedd y dywisiad gyntaf, sef I dywys y iaith. Fel dach chi'n gweld, mae'n llawer o ieithoedd I dywys ohono fe, ac yn y sefyllfa fel hon, mae'n wastad yn defnyddiol I chwilio ar gyfer os mae'r iaith Gymraeg ar gael, ac yn y dywisiad hwn, mae'r ateb yndi. Felly, dywysais I yr opsiwn hwn, ac wedyn mae'r chrybydd hwn yn arddangos sydd yn dweud mae cyfreithiad y sefydlydd yn gyflawn ar gyfer y iaith dywisiedig. Felly mae'n gofyn barhau gyda'r sefydliad yn yr iaith dywisiedig, ac wedyn dywysais yr ateb ie. Ac wedyn roedd y dywisiad I dywys y lleoliad, ac dywysais I y deyrnas unedig, ac wedyn roedd y dywisiad I dywys y map bysach I defnyddio, ac dywysais I Saesnig Brydenig, achos doedd dim Cymraeg Brydenig ar gael, ac wedyn roedd e'n mater o aros ar gyfer yr meddylwedd I osodi eu hunan, neu I llwytho eu hunan I mewn i'r cof yn y cyfrifiadur. Yn y cyfnod hwn, roedd y meddylwedd hon yn unig yn llwytho eu hunain i'r cof, ac nid eto yn ysgrifennu unrhyw beth ar unrhyw cyfrwng fel y dysg caled neu y ffon USB. Felly, roedd hi'n yn unig ar y cyfnod hwn yn aros ar gyfer y llwythiad I mewn i'r cof. Ac wedyn, roedd angen I mi I creu y cyfrif ar gyfer y mewn llofnodi. Mae'r meddylwedd yn argymell I roi yr enw go iawn ar gyfer y defnyddwyr, ac dyma'r enw ar gyfer yr cyfrif newydd. Ac hefyd, roedd angen I ysodi y cyfrynar, ac hefyd I wirio fe. Wedyn, mae'n angen I aros ychydig mwy ar gyfer y meddylwedd I osodi eu hunain I mewn i'r cof y cyfrifiadur. Ac wedyn, roedd angen I dywys sut I ysgrifennu neu osodi y meddylwedd ar y disg. Yn gyntaf, I defnyddio yr holl disg. Mae'r dewisiad sef defnyddio'r holl disg a creu LVM yn unig yn cymwysio os mae gyda chi lywysfogrwydd o disgau sefydlwyd yn yr un cyfrifiadur, sef yn y patrwm sydd yn galw RAID neu
RED, sef an redundant array of independent disks, sef drefn gynnil o dysgu yn y bynol. Yn geri eraill, os mae gyda chi llywysogrwydd o dysgu sefydlwyd ar eich cyfrifiadur, dach chi'n yn gallu gyda'r diwylliant 2 yn creu Logical Volume Manager neu rheoliwr cyfrol rhesymegol i ymdrin y llywysogrwydd o'r dysgu ar eich cyfrifiadur fel yn unig. Un disg caled rhithiol, ac wedyn mae'r trydydd dywisiad, sef dywysedig, i osod LMV cryptetic ar y disg cyfan, sef ar gyfer diogelwch i defnyddio y rheoliwr cyfrol rhesymegol i seithro neu amgodio y cymwysiad o'r data yn gyddiedig. Ac wedyn, ar gyfer y pedwerydd dywisiad, sef a llaw, mae'r dewis ar gael i rhaniadu y disg gyda'r beth bynnag dywisiad. Dyma'r sgrin sydd yn dangos os ydych chi'n dewis yr dywisiad gyntaf, a dyma'r sgrin sydd yn dangos os ydych chi'n dewis y pedwerydd dywisiad. Ar y pwynt hwn, fy'n angen i dweud, yn y dechreuad, fy syniad oedd i greu rhyw fath o rhaniad ar yr ffon USB, fel y gallwyd fi defnyddio y 2 rhaniad ar y ffon USB, fel fy nisg caled ar gyfer yr holl cefngrefn weithrededd, sef y rhaniad bach gyda'r oddeutu 4 GB o ofod i osodi y meddalwedd ar gyfer yr gosodiad neu sefydliad, ac wedyn gyda'r ail rhaniad gyda oddeutu 12 GB. O ro'n yn gobeithio i defnyddio y gofod hwn ar gyfer y data arferol pan dwi'n yn defnyddio y gefndrefn weithrededd, sef i achub ffeiliau, data, rhaglenni ac ati. Felly, ar gyfer hyn, ar y pwynt hwn, dywysais i ar ffon USB sef y SanDisk i rhaniad ar y dywyslein hon, ac wedyn mae'r neges rhybydd hwn yn arddangos ar y sgrin yn gofyn oedden ni'n eisiau i ysgrifennu'r newidiadau at dysgu, lle at yr hwn dywysais i ie. Wedyn mae'r sgrin hwn yn dangos, sydd yn dangos y manylion ar gyfer yr cyfrol, sef y ffon USB. Fel dach chi'n gweld, mae'n dweud ar gyfer y cymell defnyddio fel, peidio a defnyddio, ac mae'n rhoi yr dywisiadau yn gyntaf i almeintio y rhaniad, sydd dwi ddim yn eisiau i almeintio y rhaniad, neu dileu y data ar y rhaniad hwn, neu i dileu'r rhaniad, neu i orffen gyda'r paratoi rhaniad. Doeddwn i eisiau i dileu unrhyw data neu rhaniad, achos mae'r rhaniad hwn yn cynnwys y meddalwedd ar gyfer yr osodiad neu sefydliad o'r cefndrefn weithrededd. Y peth os ni'n eisiau oedd i greu rhaniad newydd ar yr cyfrol hwn, i osodi y cefndrefn weithrededd arno fe, a doedd y dywisiad hwn ar gael. Felly, dywysais i yr dywisiad i mynd yn ôl, ac wedyn, dyma oedd y sgrin oedd yn arddangos, sef rhestr o dywisiadau i parhau a llaw gyda'r gosodiad o'r cefndrefn weithrededd. Wedyn, gyda'r dywisiad nid ar gael yn y diwyllenni pan dwi'n yn ysodi y gefndrefn weithrededd i rhaniadu ar y ffon USB, y syniad digwyddodd i mi i creu y rhaniad trwy defnyddio yr offerynnau ar Windows,
sef yn cyntaf I rhaniadu y ffon USB, wedyn I ysodi ffeil delw ISO ar gyfer y osodiad neu sefydliad meddylwaith arno fe, ac wedyn gyda'r ail rhaniad, sef y cyfrol newydd lle dwi'n yn gallu gosodi neu sefydlu y gefn drefn weithrededd arno fe. Felly, yn ôl yn y Windows gefn drefn weithrededd, I raniadu y cyfrol fel y ffon USB, a fodd y fwyaf uniongyrchol yw I mynd i'r diwylliant computer, ac wedyn I de-clicio ar y cyfrol, ac wedyn I dewis oddi wrth y rhestr y diwylliant I rhaniadu neu partition, ond nid oedd yr diwylliant hwn ar gael pan wnes I hynny yn y ffenestr ar gyfer y computer. Felly, fodd arall yw I mynd I control panel neu panel rheoli ac wedyn I dewis yr offeren weiniddorol fel hyn ac wedyn I dewis rheoliad gyfrifiadur fel hyn. Wedyn mae'r rheoliad cyfrifiadur yn dangos ac wedyn y cam nesaf yw I dewis rheoliad disg sydd dan dran y storfa neu storage ac unwaith eto pan oes ni'n clicio ar diwylliad ar gyfer more actions neu fwy o gweithrediadau, doedd dim yr diwylliad I rhanadu neu partition yr disg ar gael. Yn gyntaf, roedd ni'n meddwl y rheswm oedd oherwydd roedd y fformat o'r cyfrol ar y ffon USB yn FAT32. Felly, wnes I ail fformatio y ffon USB I NTFS, ond wedi hynny, nid oedd diwylliad I rhaniadu yn dangos eto. Wedyn, wedi ychydig o archwiliad ar y wefan, ceisiais I raniadu y ffon USB trwy defnyddio o'r offeren sydd ar gael yn Windows trwy'r cymell gorchymyn sydd yn galw disk part. Yn gyntaf, roedd angen I mi I dewis y cyfrol cywir sef y ffon USB trwy'r yn gyntaf yn mewnbynnu y gorchymyn list disk fel hyn, ac wedyn select disk I dewis y cyfrol ar gyfer yr ffon USB fel hyn. Fi'n gwybod mae'r disk 1 ar ffon USB achos fi'n gwybod mae'r 14 GB ar yr ffon USB hwn, ac wedyn roedd angen I golchi y disk wedi ei dewiswyd fel hyn, ac wedyn roedd angen I mewnbynnu yr gorchymyn I creu y partition trwy'r mewnbynnu yr gorchymyn create partition primary size. Fel dach chi'n gweld, mae'n pwysig ychydig amser I wirio yr ydych chi wedi dewis yr cyfrol cywir. Felly, mae'r serennig ar yr disg 1 yn cywerio mae'r hon yw y cyfrol sydd wedi ei dewiswyd ac mae'r hon yr ffon USB. Ac wedyn, llwyddais I creu yr rhaniad ar yr ffon USB fel hyn, y partition gyntaf neu partition 1 bydd yr partition neu rhaniad cynraf. I esbonio gorchymyn I creu y rhaniad, mae angen I mewnbynnu y geriau create partition primary, ac wedyn mae'n angen I penodi y maint trwy'r mewnbynnu y gair size, ac wedyn yr arwydd garfatal I arwyddocau y maint o'r rhaniad yn megabyte. Felly os ydyn ni'n penodi, size yw gyfartal I 1000, mae hynny yn penodi 1 gigabyte
neu 1,000,000. Ac wedyn, dwysais I y partition 1 ar y ffon USB sydd wedi ei crewyd yn newydd, ac wedyn roedd angen I mi I fformatio fe yn yr fformat FAT32 fel hyn. Mae'r gorchymyn cywir I gwneud hynny, fformat gwagleu, FS yw cyfratal I FAT32, a dyna'r rhaniad gyntaf wedi ei crewyd, ac nawr roedd ni'n yn ceisio I creu yr ail rhaniad. Ac wedyn mae'r neges gwach yn dangos fel hyn. Does dim digon o gofod ar yr cyfrol ar gyfer yr 13 gigabait. Ac wedyn, trwy'r ceisio dywisiadau eraill, creddais I at y crynhoi nad oedd hyn posibl I greu yr ail rhaniad yn y sefyllfa hon. Wedyn, gyda'r penderfyniad hwn, yn ytrach na defnyddio gofod ar y ffon USB I wenio fel yr gofod I gynnal gefndrefn weithrededd wedi ei osodwyd neu sefydlwyd, ac hefyd I cynnal ffeiliau weithredol ac hefyd yr data. Yn ytrach na hynny, penderfynais I osodi neu sefydlu gefndrefn weithrededd Q4OS ar yr disg caled go iawn ar gyfrifiadur arall sydd yn gynnil. Felly, wedi hyn, roedd ni'n mynd unwaith eto trwy'r holl goruchwylaeth fel gynt o gopio ffeil delw o'r meddalwedd gosodiad oedd wedi ei lawrwythwyd oddi wrth yr cyfrifiadur I mewn i'r ffon USB trwy'r offeren Rufus yn hollol union fel o'r blaen, fel hyn. Mae'r orffen hwn Rufus cyn gystal a copio yr ffeil delw ar yr ffon USB hefyd yn fformatio yr ffon USB cyn wneud hynny. Ac wedyn, yn union fel o'r blaen, roedd angen I mi I mewn osod y ffon USB i'r cyfrifiadur arall gyda'r disg caled cynnil yno fe, sydd dwi'n yn gallu dileu y holl data arno fe I osodi y gefndrefn weithrededd Linux Q4OS arno fe, ac felly pan dwi'n yn cychwyn I fyny y cyfrifiadur hon gyda'r BIOS wedi ei newid I caniatau y ffon USB I bwtio I fyny yn y drefn cyn y disg caled, roedd y diwyllein ar gyfer y dywisiadau gosodiad hyn yn dangos ar y sgrin yn union fel o'r blaen. Felly, fel o'r blaen, dywysais I y cyntaf dywisiad I osodi gyda'r gofyniadau, ac wedyn dywysais I y dywisiadau yn union fel o'r blaen. Ac nawr, roedd yr meddalwedd osodiad yn ysgrifennu yn uniongyrchol ar yr disg caled ar y cyfrifiadur arall. Cyn gystal ag osodi y meddalwedd,
Mae'r feddalwedd hon hefyd yn cyflwyno feddalwedd sydd yn ei osodi. Wedyn, wedi'r cwblhad o sefydliad, roedd hi'n amser i algychwyn y cyfrifiadur, a gwnaes i hynny drwy'r dewisiad parhau. Ac wedyn, wedi cael y cyfrifiadur hollol i lar, ac wedyn, yn algychwyn y cyfrifiadur, roedd y sgrin hwn yn dangos, sydd yn dweud still loading neu yn dal yn llwyddo. Croeso i grub. Mae'r gad grub yn cynrychioli y geiriau Saesnig Grand Unified Bootloader, y lleithwr ticio unwyd grand. Dwi'n yn tybied trwy defnyddio o'r gair unified neu unwyd. Mae'r hwn yr llwythwr ticio sydd yn ei ddefnyddiwyd gyda'r dosbarthiadau Linux i gyd. Wedyn mae'r neges hwn yn dangos. Croeso i Debian GNU Linux 11. Mae'r hwn yn arwyddocau mae'r gefn-drefn wythrdedd Q4OS seiliedig ar y dosbarthiad Linux Debian, sydd un o'r prif dosbarthiad o Linux gyda eraill fel Ubuntu, Red Hat, SUSE, Arch ac eraill. Mae'r cymell hon i mewn llofnodi i mewn i'r cefn-drefn weithrededd a'n dangos am eiliad, ond mae'r hwn yn diflannu wedi eiliad heb mewnbynnu unrhyw beth arno fe. Ac wedyn mae'r ffenestr neu flwch ymgomio hwn yn dangos ar y sgrin wedi y gorffen o'r llwyddiad o'r cefn-drefn weithrededd ar y cyfrifiadur, ac wedyn roedd angen i mi i mewnbynnu yr enw defnyddwr ac hefyd y cyfrinair. Ac wedyn mae'r neges hwn yn dangos. Wedyn, roedd y cefn weithrededd yn synhwyro, roedd y cyfrifiadur IBM ThinkPad ar 51 oedd yn hollol gywir, ac mae'n dweud fydd ychwanegol o gyflwyniadau yn ei perfformwyd, ac wedyn mae'n dweud roedd angen i llawrwythio ambell o data ar gyfer yr iaith diwysiedig, a byddech chi'n eisiau i osodi yr iaith sydd yn ar. Mae angen i dweud roedd yr cyfrifiadur ar y pwynt hwn wedi ei cysylltu gyda'r rhyngrwyd, a dywysais i yr dywisiad ie. Wedyn arosais i oddeutu ychydig o munudau ar gyfer yr osodiad o'r becyn iaith i gwblhau, ac wedyn dangosodd yr diwyllian hon i osodi yn gyntaf y gefn-drefn weithrededd gyda'r meddalwedd fel y poliwr, golygydd testun, timeline, a'r meddalwedd gyffredinol eraill, neu yr ail dywisiad i osodi yn unig y desgwynebedd gyda'r orffennau sylfaenol, neu i osodi y desgwynebedd gyda'r lleiaf o offrennau. Dywysais i y gyntaf dywisiad i cynnwys meddalwedd gyda'r poliwr, testun golygydd, timeline ac ati. Ac wedyn dangosodd y ffenestr hon i lawrwytho o ddiwedd y rhyngrwyd ac i sefydlu neu osodi y feddalwedd diwysiedig, a wedyn i'w chyflwyno nhw. Ac roedd y gorllewlaeth hon yn cymryd mwy nag
awr I cwblhau. Ac wedi mwy nag awr, roedd yr neges hon yn dangos I dweud roedd yr osodiad wedi ei cwblhau ac roedd angen I algychwyn y cyfrifiadur. Felly, cliciais I ar y botwm iawn. Ac wedyn, algychwynodd y cyfrifiadur. Yr un modd fel o'r blaen. Mewn llofnodais I, unwaith eto I mewn i'r cyfrifiadur weithrededd. Ac wedyn, dyma yw y sgrin croesawiad. Wedyn, dwysais I y diwylliad I osodi y codecs ychwanegol ar gyfer yr fideo ac roedd hynny yn cymryd ychydig o munudau I cwblhau. Ac wedyn, llwyddiais I dechrau y poriwr gwefan sydd yn galw Conqueror ac I lliwio neu morllywio i'r wefan hyfan o'r Q4OS. A dyma'r Google hefyd. A dyma'r testyn golygydd sydd yn galw LibreOffice. A dyma'r ffenestr diwylliad I newid y delw ar gyfer y cefndir. A dyma y delw y cefndir wedi ei newidwyd. A dyma yr rheoliwr fel sydd yn galw Conqueror gyda K. A dyma'r orffen I golygu delwedd. A dyma'r diwylliau'n cychwyn sydd, fel dach chi'n gweld, yn debygol iawn I Windows XP. Ac os ydych chi'n anghryfedd, sut allwn I cipio y delw oddi wrth y sgrin yn y cefndir weithrededd hon, gallwn ni gwneud hyn trwy defnyddio y meddalwedd sydd yn galw K-Snapshot. Felly I grynhoi, dwi'n mor falch I defnyddio y cefndir weithrededd hon oherwydd mae'n hyn mor debygol I Windows XP sydd dwi'n mor cyfarwydd gyda fe. Oherwydd dwi'n mor cyfarwydd gyda'r Windows XP, mae pob dim yn teimlo fel al natur ar y cefndir weithrededd hon, heb angen I dysgu bethau newydd sydd yn fwy angenrheidiol ar amgylchiadau deddgwynebedd eraill fel KDE, GNOME ac eraill. Y cam nesaf yw I profi mas feddalwedd eraill ar yr cefndir weithrededd hon, ac dwi'n edrych ymlaen I gwneud hynny. Wel, dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac wedi ei canfod yn defnyddiol. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iawn, a hwyl.